Komani mati mene manene munapita umusiku. Nde mwa zinthu zingapo zimene zinandikhumudwitsa kufika mwina kufuna kukhesa msosi ndi msewu wa Chiweta. Misewu ikonzedwa. Mbali nayo ngondedwa akafika mpaka na Barumpi timati Bajalawi. Ndekuti tafunano kuti timiyambe no Chiweta ucha. Pamwamba pacha. You can see kuti malo ena ndena pa kukonzedwa kusasiya, kukonzedwa kusiya choncho mpaka namene kufika ku Lilongwe. Komano ukuku kusesereka mpaka nokafika pa musi paja ndekuti boliwoli yense ucha. Ndithu. Kufika pena nkuyimisa gali moto nkumagaliza kuti ndidu sabati. Maenje. So ni sewa ngono kulipiri kanse uko. Kati ngati dotali mudala. Kata sizona. Madzi ndi kudagwa mvula, mazalwa ndimachita kukaisa ndi mtengo kai kuti how deep is this port. Zili pansewu. So no ma truck amene akuchokera ku Tanzania ina amene akutibwesera mafuta aja komata akafa amene mumunda upapingasa. Nde kumabwera noyo chitractala. Nkuzako kano kuchokera kumusi kuja nkukoka mpaka na kuntunda kuja ndi anthu ena akuti ma truck driver ambo chita dala amaona to ndivutirana kwambiri mene mumunda umachipingisa dala kuti chisike chitractor chija ndi chumamanga ndi macheni ndikukoka truck ija nde kwa amene muda tusako ndi msewu kuti ni msewu wakulu. There is total chaos there. You go there you think kuti no msewu economic value ya msewu ufike pamene papa. Is this part of Malawi? Is this part of Malawi? Ukutungo tusako mwina mwamsanga I know si umozi mwina so kawe ndi imodzi mwamise umetilipo while we appreciate mwina kuti kulizina zimene zikukonsedwa why can't we nse umene ine maziwira ine mena nakonzira akamuzo can we not seriously consider mena mayamba kukonza apa dali wina kana nakuti bwanji tiyambe pa Chiweta apa ndeti zikwera nawo notipite nawo kuku so that mene mundi mene muli movuta bwana mwaona ma truck mena agwera ine yavubuduka ino kukozima ngolo no wanda nthawi nake ni kachesa nti pereka moyo amene analipo Reserve Bank governor nthawi ya Kamuzu, and there was a time he told me kuti ali ndi Kamuzu ati Kamuzu anabwezapo msewu wina anauza kunena kuti msewu mufuna timange ananena kuti can you tell me the economic value of this road? Yes. And ngati simpeza economic value for this road, I don't want you to include it mu budget. And akuti zinatithandizira kuti isisi zandale zomangoti kumuna kwathu khalensewu kapena kuti khalensewu tetinasiya because now you are thinking about mukazika zinthu zija in terms of priority listing. Kodi nsewu wa ochokera ku Karonga o kapena Northern Corridor. Yes. Are you sure you can compare it muna nsewu in terms of economic value? Mukaona nkhani ya mafuta, mukaona nkhani ya magari motatu onse ambiriwa amachokera Northern Corridor. Yes. Are you sure economic value yanse umene it would not be prioritized? So nkhani zake zimakazi menezi ndimona ngati tawi zina nkhani ya misewu imatenga a very sensational approach kuti anthu aone kuti akudera kwathu kuno mwati ndi nsewu kapena pano anthu akuvutika. There are areas where we can always do better. Vuto tikamaona nkhani ngati zimenezi timazilowesa maso andale. Exactly. And that's a problem Malawians. Tisatukuka ngati china chilichonse tizichiona ni maso andale. Teni ngati dziko zitha kunena kuti maybe I don't even come from this area. Anthu akukuswa mwina sinema adziwa koma uyu ndi Malawi. Ndiponse uwu ndi wa value so much to all of us. Katundu amene tukuyisa ntchito kuno Blantyre muli Lilongwe the whole country akuzera nsewu umenewo. Kodi mukudziwa zonena kuti ngozi zamagalimoto amene acha china zake kuchitika zimachita affect tonsefe. Any delay in terms of transportation ya ma goods Northern Corridor zimachita affect even our economy. Exactly. So my priority listing nthawi zina amativuta chifukwa timayangana zinthu maso andale. And pamene ndikunena izi sindikuyangana chabe boma ilayi. It has been the story kumbuyo kuseko. Abanku kodi ngati pali malo amene tikoza kuyika potoketi sitingayike pa Chiweta apa kuti titolere ndalama zomwe msanga tikonze msewu umene ukuti amana kuti munthu umasamalira chinthu chimene chimakubweresera zina zake. Ngati galimoto yako imakutenga kupitisa kuchita umayesesa, nyumba yako ikamadontha umayesesa chifuna yonse imakusamalira. Don't we care? Simulabada simucheuka inu ajako bohala inu akafere ngotani hala inu auchizi nkanda amene muchokera ku pediku simulabada. Unfortunately, I will say this with the proper disclaimer. Kuti I'm not trying to promote anything else. Komana kuti ukamva anthu amene amachokera mchigawo cha kumpoto tsapano when they are complaining kuti mumatisala zinthu zina zimene akunena ma priorities, every other government yapano yambuyo amanena kuti ukacheka manifesto awo misomero yamachula. They will mess on that once they get into government. Ima kaichotsa kuika yawo kumene kuchokera yoko ima katsogolo na patsogolo ndikugwirizana nanu nonsenu kunena kuti nthawi zina kuti uyangane misewu ina kuti nsewu sukanadikira uwa uthamangitsa bwanji foti nkwawo kapena kuti njani misewu umene uchawo looking at zimene zimadutsa kudzera pamene kuti to safe zitipese nokose kuno
abwana, any other sensible government would have prioritized that road. Akanawika ndithu pa mtima. Komano ayi ndithu muwaona chisankho chikamayandikira. Ose umakwanisa kupita ineni mafusa anthu abwera kuno kuzapanga kampeni azadusa umumu. I was asking myself, are they going to fly? Amakwirira. Pajala amakwirira tu. Antsogole wa dziko akamapita kudera amakwirira. Amampusisa kwirira. Koma are you telling me now kuti the president doesn't know kuti so much no point. At DPP they'll talk about that road. Kuti ife tikabwera tikoza somero chawo. During that muda organizera. IMCP akamandikira chisankho abwera kumauzana anthu akumenya kuja as if they care this time around. So it's about politics abwana. Too bad. Tisachedwe kwambiri kumeneko. Tibwere ku nkhani zathu zimene tifuna tikambirane pano. Nkhani yoyamba azibambo inu muli apa ndokuti nkhani ya misonkho amalawi timafika pena tikamaganiza kuti misonkho imene amanena abungwe lija lotolera misonkho tatolera misonkho yakuti tikanakhala kuti misonkho imene jaiti kuligwisa bwino ntchito bwino bwezi tili pamene tili pa now aliyense akuziwa kuti the only way pamene boma limapeza ndalama ndi misonkho so anthu tinavomerezana tizidula misonkho kuti tizisonkha nawo dziko lathu litukuke panopa chuma chathu sichikuyenda bwino tanthauza kuti tilibe ndalama zokwanira zomaseweresa pamene kuposo sizobisaso tilibe ndalama yoseweresa zinthu zina timayenera kuti tisiye ndi a president amatuluka nkunena kuti chuma chathu sichikuyenda bwino nkhani timakamba kuchimanga timafuna tigule ndalama tipeze ndalama zaperewera ndalama tindi zaka 60 ngati dziko kuti tije zutivuta at 60 years ndalama zathu zaperewera tikuyenda tipeze njira ndi zina zokuti tisamangosakasa ndalama imene akhala nyimbo umene tikunena za miseuzi boma lina lilo silimatiuza pano silifuna kusakasa ndalama akunena kuti tabweresa ndi austerity measures I don't know kuti ndachi namba chani mbuyo monso akhati kwamva austerity measures nthawi ya covid austerity measures magali moto 6 koloko ayima tamva austerity measures ambirimbiri this time around akubweraso just to agree ndi zimene tikunena papazi kuti zinthu sizili bwino that's why we have to make tough decisions achichola pano ali busy kuonjezeramo mu midterm review mo and tikazayiona midterm review ine ndikusimikizira napa ma department amati MDS ma ministers department and agencies omwewo amene amatafuna ndama za 1 year amatafuna 2 months azija kale amaliza ndomwewo amalizaso pano I know that for a fact amene amakulukutika kuti amango auza kuti umwe amwene muli 2 pin anu koma kuti aitenge 2 pin ya bwana munthu mayira akagwala tipaseni ko ndalama ya Twitter azingozidwabe titana akulu ndi misonkho ya Malawi kuti yatumikira Malawi bwino zimene tikulankhula tizichita olipira msonkho azilipira msonkho akusekerera akuja kuimba mulusi upita kwa Malawi tokasiya ndithu pay as you earn wako mosangalala uchunga nine ndigulazi bambo about 50 akuchalichi tinapita ku retreat ndiye these few days azimamuma madziwa salepera kukamba nkhani zokhuza ndi dziko andi kumene unali kaswiro siyana mabwana ndithu amakampani osiyana koma nkhani zimene zimachoka kumeneko ineyo nditapita kukagona nakhala ndikumazifunsa kuti kodi ambuye tidala kwanji ngati dziko I'll tell you 2 quick stories. One, pali mwana wina amene akugwira ntchito mboma andi mwanayo ndonena kuti amagwira ntchito zachipatalazi wauza makolo ake kuti chonde ndiloleni ndituluke mdziko muno. I love Malawi too much to watch what people are doing in government. Akuti funding imatha kubwera ya mankhwala koma amene anthu amayigawanirana nkumapezeka zomanena kuti mankhwala akusowa anthu atatafuna ndalama. Uyu ndi mwana onena kuti anali pompa apa pakuhesi mwana akunena kuti I can't watch this anymore. Yes. I would rather leave this country. I don't want to be part of this. It does not allow me my conscience. I would know. Panopo angofomera makolo akumpangira process zote atuluke Malawi. What a sad story. It is. Number 2. Kulu ina akuja ine napangapo ka business kumbuyo. Ndiboma. Atanda ndipempha anthu akulikulu kuphiri kuti ndapangire kena kake. Ka document kena kake. Ati ndene ndaona ndikaletu. Ndikale ndithuma ndikachwa chaka munadziwa ine yakewo akuti ndinachaja 1.2 million kuti 1.2 million is fine akuti ndikupereka ma big amene amachulidwa in that chain wina like up 2 million yake more than uyuyu amene ali producer what the document ngwika pa 2 million inasabera uchaja 1.2 uyachaja 2 million ujaka pa mwamba akuja 2 middleman akuchaja 2 million aune panapo yaso wina by the time akutachunga ndikuzani by the time figure makafika kuphiri 6.5 million
follow ndiyoti ajatu njiramo. Yes. Payment was done and akuti now it was my duty kuigawa ndalama ija. Chifani mazana ndakupata. Katenga 1.2 yake. Iye kutenga hapo 1.2 yake, magai kutenga na bas peacefully. That's the kind of country we have. Sad. That's the kind of country. Na mukamana na misonko, people have no fear, kulibe mantha. Na pametule na izi, inendikuze nikuti alipo anthu ena mboma amene trust me, ena afuata kancha kupemphera kwawo, ena kamene anakulira amaopa ndipo isapanga nawo. Yes, Ndipo amangopakika nawo. Yes. Painfully anthu otero amakhala frustrated, ndipo asogoleri ambiri samafuna kuwapanga reward anthu oterewo chifukwa amaona ngati they are standing in the way of the pizza. Timafuna tipempe. Amalawi, we should not wait for anybody to fix this country. If you can't love this country, mwina muchoke mupite kwina, muasire anthu amene akulikonda dzikoli, tiyesese pamene tinafere pomwepo, but at least we die trying. Koma what is happening is so shameful. Ana atu tizauza chani. Kumangoja misonkho yo without any remorse. What a country we have become. What a people we have become. What a country we have become. What a people we have become. Ndikucheza ndi my Martha Chizuma. Anandiuza kuti pamulingo mmene tikubera ndalama. Corruption mmene timapangira. Munthawi yawo. Samakamba za because you wouldn't have known. In her time. Yomwe aseva 4 years yawo. Amene might as well forget 2063. Tisamakhale so ndikumala mkhulu. Mapodi amu 2063. That's how manati forget it guys. What does it tell us? Zikutuza kuti ndalama timatha kusonkhanisa. Pamene popo ndetivomere ndalama timatha kusonkhanisa zokuti titakhala kuti ndife anthu ona mtima tifuna tizigwise ntchito ndalama zimene tatolerera zifukwa zimene tatolerera bwezi tikumaoneka kuti anthu fe tikusuntha. Koma kuli mimbula bwana, kuli njenjete apa nkuku tipange bwanji ma austerity measure ina ndi awakubwera kodi anthu even amamva do the people care kuti even kwabwera ma austerity measures musayende anthu amatimiza magali moto magiu kapereka kuboma kapena musayende munthu amamvera zimene zozo ali mgali moto kuti tu guys sayende tu guys ati samakhale tu ku business class tu guys akutero atakwera ku business class. Apana ineyo ndikumamvera abantu kwamvera no chisolino achicholawo ndikwamvera chisoni kopya chifukwa alibe choice awene abe kuti abwere alankhule kanzoduka mutu kanzobeleza zomwezo aina beratani alankhule mafunso amene umazifunsa ndionera kuti zikumvera ngati kuti akubwerawa ndi additional austerity measures soyeza kuti akubonako akumakhulupirira kuti kuli zina zimene adayika zimene zimathandiza kupulumutsa kazi zikuthandiza cannot ina mwina I'm yet to be convinced akubwera akuti alengeze njira zina zotetezera ndalama njira zina zopulumutsira ndalama. Mafunso amene ndikumakhala nawo ndionena kuti kodi zimene mudalengeza mu November chaka chatha chija tinazo pati tapanga audit nkumadziwa kunena kuti titalengeza kunena kuti kuchoka mu November chaka chatha kufika March chaka chino tiyesetse tisadye ndalama zingati tomato kodi tinapulumutsa ndalama zingati kodi chidapangitsa kunena kuti tisiyeno nchani chikhulupiriro chathu tidafika ponena kuti tapulumutsa ndalama zija like seriously esa ICF idabwera kolosi ICF inabwera timango makano china nkondwa IMF akanga kuti tili serious ndekuti abana ineyo munthu ina aliyese I have no apology on this statement munthu ina aliyese amene amalankhula one thing and do the other alibe manyazi olo pang'ono and he has got no moral ground to come and convince people kunena kuti they are doing things differently. Ngati bwana inuyo mumanduza kunena kuti Jona kunchito tizibwera 9 koloko kapena program iyi tikamati 10 minutes before the program tikatafika ti mu studio inu nkumabwera pa dot pa 6 koloko. Abana I respect you koma pasi pa mtima I know kuti mulibe moral ground yomanduza zimenezo. So anthu amene amalankhula kuchokera kuboma kubwera zizungu zawo zabwera mumva abu zimene ata chichakulira achichwacho achilankhula ndithu zizungu zimene amazilemba za ku finance. By the end of the day ndikuzani or ine I'll be one of the people I mean akamatsanira nzakhala kuti ndatenga chilist zabo 17 za November 17 austerity measures ndidzapanga compare kuti izi zinachitika is fund measure kuna okay ndinafuna kupita kunja mufuse kwa office wa president adziunika unena kuti nchabwe bwino kapena now you're bringing in element yapo inayonena kuti I think is better than anti zipanga achunga zungativuta ndipati because if we talk manate munthu ne I think ndikufunika panado ndoti munthu ukupweteka you know you need it you might delay it weka une nasko munthu ne chimavuta ndi chani kuti team that bitter pill because we want to get better are we scared to take a pill kapena
we are comfortable with the sickness, the illness. What is our problem really? Help me here. Kuvunda kumene kuli mdziko lino. Kuvunda? Yeah, Ndi kuvunda. It's rottenness. Yeah. Madziwa mtengo ukakhala kunena kuti akuti kandi nthambi yavuta matha kuchosa. Koma muzu, when the root is rotten, bwana sipano or specialist wakulwa nayo pamene popa makuuza kuti na apa kufunika miracle icha mati miracle. Now quickly mafuna kulwa na matha kumaona misisi ya mitengo ija ngomaziwa kuti yes no that ama panga ndi two specialized maka wanza pa forestry ama panga study ndi mitengo ija mizu ndi zinazoteroza. Koma chimene ndifuna ndinene chonena kuti ineyo ndimaona kuti grid ili hapo yera. Koma mwinaso mene dzikoli tinayikonzera kuti ziyendera mwina china chake tinalapo is a very fundamentally chiti achimwe mukakhala kuti pena pakisizo kuyenderani kunyumba kama budget sakugwira mafika pena pake mbona takazanga takhani pano kodi ife tukumaphonya pati kodi budget tichune pati as a country tinafika olo makina phone jakhaudi avuta amafone pamakhala reset button poti mwena kungobwereraso pa zero kuti muyambireso kuti machine ija default setting muyambeso zinthu mukati muone tingoyerekeza ndimacheza ndi anthu a DPP ndimacheza ndi anthu a MCP and I will tell you this categorically. Anthu anena kuti amweni takhalatu 5 years chaka chama akhala 5 years ena akukulukutika ukakhala kuti uli chipani cha opposition kumalaiko ma contract ndekuti sunga apeze otakhala mama business iweyo ndekuti uziwe kuti mecha contract sunga apeze umaja mwana komwe otakhala professional. Number 2 udzizo kuti you're not employable. Otakhala kuti ndi PhD ma masters atatu you're not employable. Now it means kuti ukamakhala kuti ukuchoka mboma umayenera kuti unyemule zokwanira kuti 5 years ija exactly 5 years ija at least upezepo sami. Now enawo akulukutika at DPP akuchalira kunola mano ndiye kuganiza kuti tikangolowa ndiye akuchalira kuti koma papa bora tikalowa mboma wina wa DPP anachondusa zanga anachondusa kuti mafena dakula kucheni kuti aifere kuti panopa tilibe ndalama chifukwa tili ku opposition taka kuti tili mboma asogolere ndithu mboma mukatatenga so ndale zimenezo the way of set up the system ndionera kuti ikakhala kuti ndi nthawi yako chief sumayanga naso zakuti ati prioritization on northern corridor kulibe nkhani ndionera kuti ukonze zako mene mukukambira pamene yes musabiseso anthu amabandira mamboma yes mese tinaika SCP tinaika anti corruption bill izigwira anthu okuba sanagwireko olo munthu mmodzi amaba panopa metu kunena amweti DPP ankabandira we all know that lero wakoza kuyima kushayina kuti SCPC dagwire they will as yaoneka ngati pana MCP ali busy akubandalama we know them anthu amwena ali ndi zindalama amwena anthu amanga zinthu amwena anthu akula zinthu umaita kuona mbava isi kodi chifukwa chani tilibe ma organs okuti akhoza kugwira munthu mmodzi nkupereka chitsanzo kuti ukabandalama za boma this is what happens to somebody who steals the government money who steals our taxes kuti wina asazatengeso pamafuta ndi chani wadalowa boma pano pali ndi mphamvu akanatha kumanga mbava za mbuyomo pano mpaka na mbava zija zithakulwaso boma anti corruption bureau SCP bungwe lija ndimalimvera chisoni kwambiri chifukwa it exists on paper. Bungwe lija is on paper. Olo mutaika ko SCP aichocho acha. Akakhala SCP sanga. SCP is on paper. Chifukwa amene akutafuna ndrama za boma. Ani mphamvu kuposa. Ndi anthu amene alisoni mphamvu yonena kuti atakugwedeza SCP ija ndi kuchita nayo zimene angachite. And that alone is a system failure set up. Mina tinachikonzera chinthucho, tinachikonza njira yonena kuti it's not independent. Ndikupasaniso chisanzo china. Bambo wina ananena kuti akuti pale analizanga wina akamakonda zomanira kuti the president must resign. The president must resign. Boma lakumbuyo. Ndi akuti ife tumacheza naye munthu uyo. Ndi akuti anapita ndikankhazika pasi anthu. Nkanena kuti ukamanena kuti the president must resign. Ndifuna uganizire izi. A president kuchoka kuboma kucha. Uziwa kuti Inspector General Police ndima akula polisi mwina 10 akusogoloko akupita uziwa kuti ku army MDF commander akupita and there will be some shake-ups uziwa zonena kuti ndi anaba kufotokoza ma parastatals masiwo uziwa kuti apita anthu ama embassy uziwa kuti apita akuti amene angambe kukupha zikuti so ndabala ka president ya ndi awa ametanena kuti iwe chisiru kwambiri wewe kuchosa nthusi so akunena kuti ndawi zina mwina we don't know kuti at the end of the day ali samafuna kupanga protect plot yache so ati mpaka zatu janasanena kuti that's what it means. Now I see why people, it's not a popular idea. Koma chimene ndofuna kutanthauza nchonena kuti
corruption hiyo inakakhala kunena kuti kuli like-minded people amene aliyense wazipereka ndi mtima onena kuti konze dziko lathu achimwene zimatheka. Ife taonapo amalawi kumbuyoku afuna kukonza msewu nthawi ija even yamalawi congress kalekale lija youth week timagwirizana kulambula msewu exactly msewu kuoneka kuti zachitika kukonza nyumba koma zimene sizimachitika ngati anthu alibe mtima ofuna kuti we can't abankuku mukimika nkono ndimanena kuti normally mmene mmakhalira moyo wanomo munthu amene siwakuba ndamene amamanga munthu wokuba pano tikuona anthu akuba akugwira anthu mbava anthu amene ali bize kuba namene akumagwira anthu agwira wakuba yeti iwo ndi mbava zikuenda zimangidwe ndi mbava ndi zimene kumanga anthu kuti tizafika pati poti titeteze misonkho yathu ija to the extent yokuti ataziziwa kuti guys kagoneni our money is very safe. Tomorrow ndalama zathu zikagula mankhwala mzipatala, tomorrow ndalama zathu zikakonza misewu, tomorrow ndalama zathu zikagula chimanga, tomorrow without us kumakhala ndi ujena bwana kukagona muja mati maine ndalama zija maine wina akuziteketa bwana Lumumba professor uyo wakujeni adanira kuti uli ndi mbuzi zako ndewa lemba afisa ziyang'anira mbuzizo imodzi lepo 20 nde zilipo 18 zikulira ndo zidapa mbuzi zanga sinokuzuwa lichuchika njani zilepo 20 munawo kula chito no ase waika afisa ang'anire mbuzi akudi afisa kasula abana mdziko munomwe zaisi bimba nasi dziko linoli tikadzango khala ndi atsogoleri ndi manena mubwereza tikadzakhala atsogoleri amene amadana ndi katangale azata tisanalowe program inoyo ndimakuzani kuti kodi mamva anthu amakabaza kuti zodana katangale overrate no ma statement okusa ndi hey corruption fight about zatha zezi anathana naye basi chizuma exactly ine ndakuzani kuti in this country corruption fight nangono tili ndi ma hypocrites in this country anenero nyenga they will say one thing papodi kumbali amapanga the other chi system failure chimene machichua cha broken system amachua anthu handle it even ukangona wa police akwenda chonche wachi kwanje wina chifamba chikwenda somafuko kumaenda ali modzi bwino kukhala modzi peaceful coexistence of a thug no police you actually know something is wrong you actually know somebody is tolerating this. We've lost the plot. DPP had their share of this nonsense. MCP, I mean, that Rupanga promised if I would do things differently, is as order. But you are seeing the same things even today. What if Munkango Ayankhula, Muni Kunja Kaboma? Matripi, Munena, Munkango Ayankhula, Munkanina Kuti, Zinka Wega, Mudabanda DPP. Eh? Mukamena Rafetiro, Atipanga fix it. Is this how you're going to fix this country? Ukapitisa galimoto kwa makanika kuti angonzera chunga ndi wa masula engine cha pobwezeresa mawasha lambi mbiri angosala ata wali bechito you tell to wonder does this guy know amakonza ate kuma zosala zambiri mbiri ati zilibe chito why can't you make your own car your disease car chito as long as you I hope you understand as long as you're fixing something that is not yours you need to put back china chili chonse amene unachipeza kuti chinthu chikhale in its original state. Do we see an attempt? Do we see people that are united for a purpose? No. That we want to put this country on track. We want to change the narrative of this country. We want to develop this country. Iniyo munanena noka. Kuti antu sanga ende limoza sinapangana. Tabangana Malawi. Tabangana, this is how we're going to do it. And all of us so gold and so gledatu, they are leading from the front. Sikulina wina nkanena kuti pa program pa jomma kala emotional. Yeah. Then manena kuti ntchito yathuyi unfortunately nthawi zina timaziwa zinthu zimene somwena sitimayenera kuziziwa komanso zomwe sitingazinene koma timakauti nazo. Yes. Now unfortunately yes chifuka you know the back story sometimes umapezeka kuti that grief chisoni chija chimazatulukira ndikupanga affect even how you speak. Wapeza amsisiawa Ayankhula like this on a normal day. Even now is not one amakhala ngati kuti it's different, but when he comes here you find he's charged. Now is not ngati kuti maybe no we have already made our names. Yes. We don't need that. Yes. Koma khani ndionena kuti zimakhala zomvetsa chisoni. Now munafunsa zokhuzana ndi is there tumatha kuona kuti anthu akufuna kukonza chinthuchi kapena ayi. I'll tell you this. Mwana akakhala kunena kuti afuna alimbikire school samalengeza ndipo mangoona kunena kuti makambirana ngati makolo mwanayi amene akuwerenga junior yeah mena akuwerengera basi uyu wayasagesi ku school amachita kukuuzani iyeyo teacher batati commitment ndipo somachita amatizuwa sachita kuchani salozera ineyo ndimaona ngati as a people
we are very comfortable ndi corruption. We are very comfortable ku ndalama. In fact, kumachita kuuzana kwa amene kumantha kutafuna ndalama. Anthu zimakhala ngati majoko, kumaliro kujaka ndikuti kumachita kunena kumanthu mwaperekera maumboni imene anthu akutafunira ndalama. Are you sure kuti kakhala zimatipweteka? Chifukwa munthu amene sampweteka amanena kuti enough is enough. Achimwene dziko likazafika panena kuti enough is enough. We will not wait for this politician or that politician to tell us about corruption. We will tell them, shut up. You are part of this. So in any moment ngati willpower. Tukambira na msanga bangu munamika mkono kuti malizepo bankhani kuti tipite kunkhani zina. Yes. Nofana malize na tukuya kuti. Chakaja mwa tubweraje. Even mbira kutsogora. Makamba za tindia tsogorera amene maona kuti ali committed, maona kuti chinthu chili afuna kujisintha or not. Abantu kazaka nitsogorera nziro muno. Amene chi civil service chichicha. Chikugwedeza imeji. Amene atadzabwere kuchigwedeza ndikuchotsa nyasi mene mocha. Fati baita nchoora. Choora chief. Mabasese. Choora chimeji. Amene atadzabwere kunyuza imeji. Osamba kungofika naso kwamba sokudia nawo. If we have that leader, one, tilazaka nitsogoleri. Amene ataka ndi chilu icho konza economy. Kuti Malawi akamata akulira. Akulira apata ndi chuma chimeji. Moti kamanga anaja kanyama kuti tidzangana zipeleza. Ndadzabwera winanso emwe akhale corruption fight. Kodi chilu chake chonena kuti athanikana kale chipota. Abana zipista izizi. Tikazango mpeza amene kuti atha. Kuna be safe. Ukitonga about problem is sometimes munthu amaoneka ngati ndi amene ali patali. Ali patali. Ali dele nkulinda udenda. Ali omondera avachikopa cha khosa. Ngatala fisolusa. Exactly. Chimazazindikira titaenda naye kuti ngokuba munthu ali dele nkulinga utaenda. Ndibava munthu. So kapyali ife ngati dziko chikuena kuti tizili konda dziko lathu. Moona mtima usachiona chiziko chingati chimpamba kuti imeji chikungo chijera usamachimvera chisoni ino awanda tachijereni chiziko chimeji musafa osauka amene chakanya mawa ma presidential candidates amabwera munthu asapita ku state house ngati determined package yake no kuru basi ndifuna kapu mule ku state house pesa zina zochita ngati anthu ambiri masiku ano amata kaswa yochita ati ndine mbusa sati maswaji ule mwapanga zinthu nyasi zonse zakukanikani kena kande muzibwera kubusa ife takukanani ine profit funa ndi ndama za azimaya angogula magredi mabani ma units magulira ma profit aboza kabi pisiria chifani kama kamba dukuku nyasi izi ndamene akupepesa kwambiri ndazimayiwa ndofuna kwalimbikisa lazimayi chonde ukukwa zulusa mambiri my point ziko lathu chivundi chimene chikuvunda kokocho mwachiona mmene chikuvundira contagious yes it's everywhere. It's everywhere. Kumibingo kuli corruption. Kuli corruption yovunda masukulu muli corruption. Muntu mphunzisi wapanga zinthu zopepera apa kumpanga transfer kwamwika kumeti pangira ku Kato Hill. Yes. PSC uyuyu ndi manyaka pajida balamula nawo. Tidabula soso mwezi. Kumujo sa kumilise mukamwika penise. Manyaka sililisia. Kumilise kumene koko ndi amafuna PSC. Can you fire the guy is an idiot? I said this is a guy who cannot tell the difference between the palm of his hand and the bottom part of his foot. You transferring to another person to do what? To do what? So tikuyenera kuti tisuke chituchi. We need an overhaul as a country. We need to change the way we think. We need to change the way we do things. Until then, tizingodanda kula. And chinthu chimodzi chimene makonda kuti kubwereza chonena kuti nthawi zina timaona ngati kuti kuvunda kwa dziko lino kwangochitika kusogolo kokhako kundale kokhako. Ayi. Andale aja amachoka from us. Andale aja, they are a reflection of who we are as a society. We elect thieves. Yes. Kulimbi. Yes. Mkulu wina akuzomwezi zomanena kuti moti gamoto yako upita ukakonzesa kwa anthu amene gamoto amayidziwa. Anakakonzesa kwa anthu ena onena kuti omwewa. Ona tati konza. Dana nakabola pa tanki pena, polisi amene akubola mwangozi, ndipeza mafuta nkumachucha. Ayamba kuyendesa galimoto alichamulimbimu kuyaka moto. Akuti anyamata kumene anatulukira, gamoto itayima so yamba kuyaka moto, ndikumasula engine. Akuti amanena akuti amene ndikuziwa how difficult it is kumasula engine koma nyamata amene ana masula engine kwina record time chinthu chikupyapo engine ayika ndi akuti nde mwino wakaucha kuti akulira akuti zikomo kwambiri ndakuti ukuona ngati chaulera ugulapi amugulisa engine. I'm telling you his body is on engine amugulisa engine munthu akuti kapena ngati sikufuna kugula tukachibwezeresa moto pa munthu ayi ndigula. What I mean is, that's the level. Yeah, achimene afika pamenepo. So it's at every level. Anthu fe mantha anatha. Yes. Anthu kusitikondana. Ndipo anthu ajela. Kumanena kuti kale anthu akamanena kuti Malawi pane maiko ambiri you didn't need even a visa. Kungoti you're from Malawi. Anthu a cent.
pano ngati pala anthu amodzi amene tikopeka maiko enawa ndife Malawi. oh no timanena apa kuti kusamangoloza zala kundale kunandi kundale kusiku executive kokhapo Yeah. kundale konde kuti kuli kuuje ni ku judiciary sorry ku registration ko ma MP mukati mupange so nanuso nyambwali zanu so mene mujama ita kudaba kuti are you guys honorable, you know, are you guys honorable? Should we continue to call you honorables? You spend our time on useless things such bwana zokazoka machali chimwe zimene kunenaso muntu basi maplani amutera akuti wakasanduka profit azimai ma bread nanu azimai mukule. Anyway, second story atu tikundikamba zokuti kodi zingatheke ngati dziko kuti ife tikoza kusiya kupemphesa chifukwa achunga munthu zikhali manyazi timanena ife kuti manyazi alipo 5 koma limodzi lokha the least you can uzikhala nalo lina lake lizikuchisa manyazi kuti koma neighbor iyi yanapempha kwambiri yeah neighbor zichita kufuna kutuluka masuzumira pa window kuti kodi wayamba kutuluka fa ukango pali anthu ena even moyo muno umatuka ngoona mazati maine akubwera yes akapeleka message yes umaziwa kuti uyu Malawi Africa olachi balena mai kwanzatu amati akaona Malawi sangati tsegule takha kuti ife message pa WhatsApp bawo Zambia ikakona Malawi atumiza Zimbabwe ikakona Malawi sinditsekula no achimwene aneza message akaze no afuna apemphechani achunga palibe chinthu chonyadira china chili chose pa nkhani yopemphesa ngati sindimachita manyazi pa kupemphesa Mulungu ati khululukire tilape tigwirane ndithu umanja tingatani achunga kuti tisiye kupemphesa izosatheka tinavomera ifeyo are we defeated to a fact that no guys tikuyenera tizipemphesa moyo wathu ukhala upemphesa mpaka na forever. Unfortunately tinachita kufika pozolowera nkumakhala kutamandirana pa nkhani yopempha tinalichewa mamaiko opemphesa kwambiri masiku ano anthu akumati legend. Yes, Malawi tinafika pa legend pa kupempha bwana pa nkhani yopempha ndi legend ndipo izi sizinasiye boma palibe angabwere pano kuti ayi kuyamba kwati madziwa zonena kuti even boma la one party system kapena kuti boma la Malawi Congress ya chipani chimodzi nthaija chimodzi chimene chinapangisa kuti boma avomere multi party system anali madonors anthu amayiwala mangona ngati ndakatolika chabe ayi madonors anafinya dziko lino. That's how also reliant we were kuti timange kapitolo tinachita kukapempha ndalama katenga loan ku South Africa mwina loan yo bola izamalonizo bola koma izi zopemphazi. Now for me I'll tell you this, kholo umafika pena pake onena kuti olo ndioneke onyozeka opusa ole mwanga uthe koma at least anawa aje. So from that angle I can understand why asogolere amafika size onena kuti yeah olata ndine natu koma at least anthu atani anthu aje. But for me but for how long? Hey, that's the issue. For me my point is muntu at least uzikhala ndi plan yomanena kuti kupemphaku ananga chonde sindikufuna ndipo kumene tikupitaku chonde inunso msazakhale ngati mene tikupangira mwayi. Get out from this, do things better than how we are doing it. Ndiye takonza fundo izi tikapanga fundo izi mwina kupemphaku tisiya ngani ya mega farms takhala tikuinena chief takhala tikuinena koma timakhala ngati there is some progress kuti nene kuti there's no progress tinama there is some progress koma kuti nene kuti ndi progress imene ikugwirizana ndi mphamvu zimene timayankhulira I'll tell you kunena kuti no sizikugwirizana. We can always do better. Now ngati tikuyamba kumapemphesa chakudya ndiye china mupemphesa chani mkulu amatiuza wina kunena kuti kodi mukudziwa kunena kuti ndalama za forex kapena ndalama za kunja zimene timayenera kuti tigwirise ntchito katundu amene timagula mdziko muno $3 billion pa chaka. Now ndalama zimene ifeyo timazipeza tikapanga export $1 billion. The deficit ya $2 billion. Yes. Now kumasifunsa kunena kuti kodi sopano iya pakati ichokera kuti but umadziwa zonena kuti you can tell kuti anthu awa they are not happy ndi mmene zinthu zikuchitikira. I was saying this argument when anthu timakamba nkhani ya dziko lathu imanena kuti amalawi sinafike popo futi anthu amene amapanga ma policies akujabe bwino. That's why in this country simaona kuti anthu amene amapanga zinthu zamachawi. Kodi munaona covid itaphanzatu uku kuntunda azathu azungu atukula katika ndi covid munaona vaccine imene anachedwa no they were willing even kuti makona zena amene koma just to make sure kuna kuti people should stop dying. And I'm sure inakakhala kuti iwo tasizi kwakhuza mene sizimakhuzira kwambiri mina nkhani HIV AIDS mina sibwezi ma policy acha kapena mankhwala vaccine atatuluka motero. What I mean is mukapezabe anthu matrole akuzazisa mashopu
ukapita kusana anthu matrole chonchi ukapita ku shoprite chonchi kuchipiku chonchi you really think those people akugona aircon comfortable houses you really think it bends them the way it bends munthu amene akuvutika kumudzi? The answer is no. So real power palibe fika anthu ena adakakhabe pa comfortable life. Anthu ena apankuku ali pa comfortable Who life. matter actually in terms of politics. So tikamakamba zoti tendisiye kupempha akungodaba kuti face face kuchokera pati tili ngati mwina flames Malawi ikamaluza 4-0 silver bweteka boxing abana sungasiye zipangira folo unakumenya padiso uzaone mene munthu amazindira amene amapherera amazoti ndibva kuwawa. We have not felt that pain so much that we want to protect ourselves, to insulate ourselves from any more pain. You just, I've had enough, I need to move out of here. Kuti zibakira sisi kuti menya pa mphuno awi zona apa nkuku zaka 60 agogwa zaka 60 azinyamula ndithu kambale kumapempha mmidzimu ndoti gogo imene imwe wake yakhala moyo osauka moyo. 60 years of independence, we can't feed ourselves. Nena kulankulira wayana. We are going to blame the weather. We are going to blame tipanga blame china chili chonse abwana. We are going to blame Ukraine. Yes. Ndi nkhondo ya Ukraine ndi Russia. Koma Ukraine yo akuligaira chakudya. Ndi kutipasa chakudya. Akubandula natu. Ineyo ndimona ngati kuti tindatsogolera amene they lack seriousness. Ineyo kwambira kumene koko. Tindatsogoleri amene amakhanga kuti anaita kudzidzimuka kuti akapezera paphando. Zokuti adachita kunena okha kuti ine kasala kandempi kandi president ine ndikana pale pacha. Even unduna omwewu utokana alopatsa point minutes. Kuti ine ayizimezo. Sinkwanisa. Komano ena makana. Umavomera. Kusikaona Mordecai msisi anakana. Umavomera unena ine ndikutani amrede nditume. Probably the only one. Yes. Mazi waso wina mana kana. Yes. Ena anakana kwa masisi. Behind the scenes. We have always said kuti ngati unakhala kuti ndiwe head of the family. Now ana ako nyumba akumaganiza kuposa iweyo. Abana they should call you something else. Ngati tindatsogoleri amene kuganiza kwawo masomphenya awo abana pamene tili panopa sakupitirira pa shoprite. Abana will be taking pride tizikondwera tikamaka makhalizo pemphetsazi. Ndapereka chitsanzo mwana linkama kuti you know where the bishop name in my sewira ndili ula likulu. You can't have muntu chali chanto 5 and you wait to go club bishop. Just to agree with you. Yes. You are abusing the way. You must be an usher. Abana udindo wako wera. So just to agree with you. Yes. Pali anthu ena amene samayenera kukhala anywhere near power. They shouldn't have been anywhere. And the fact that they are still there, they are still messing us up, and we know every day. Yes. The trend is the same. Yes. Here we go again. Ikakota hapo guys. Now, hiyo ikafuta hapo. And they're still there. Tikamafusana kunena kuti are we surprised that 60 years down the line we are still failing to feed ourselves? The kind of people we are putting in top positions. Ndantwake no time. If also ngara Malawi mbali was it eventually mawera mbali yabwino finally mafanele kuti we are also to blame. Eventually even next year tikamasaka. Yes. Kati ka kuti tukomena ndi malilime awo anthu kulubaluba komanso ifeyo manena kunena kuti anthu amene ndakubawa we know them from even our churches. Yes. Komanso konda kulanda zinthu za ulere. Yes. Can we stop this madness so much ukucha ulere basi kufuna kulanda zinthu za ulere? Ndijifanya you want to go register. You want somebody to kula unyengerere kula kupatsa ke akuti chani ka federeza it's your do you even understand what you're doing? Exactly. Do you understand what is at stake here? So that unthu inakazi kunyengerera chimvi. Zimene mani azija ana athu amasiku ana madauni mo. Kunyengerera mwana ndi chocolate kuti aje phala. Like serious. Nane natsuna ke pano I will repeat it here. Kunena kuti when this country gets to a level yonena kuti izi nizopusa ate tukizana guys izi nizonali zopusa. Awa sachipani yanga. Kumapanga papasi. Abanga this. Awa ndachi pani anga. Yes. Koma zimina wanga papasi. Zopusa. Is there. Koma kuti mukavote akupasa nichipewa. Exactly. You think this qualifies somebody to sit in power for 5 years? Iwe amina wa DPP. Amina kunena kuti atati bola atati. Iwe sunga wa DPP uzinena kuti yes bola atati. Koma guys, ife shamba nthawi yathu. Easy. Iwe amina kuti boma ndi lomweli. Yes, boma ndi lomwelo. Yes. Koma kuona kuzopusa zina zikuchitika panopa uvomereze kuti sisi kuchita bwino. Ande visa mwa. Yes. Musaza zimachitika. Inuyo kungonera kuti ndikulimba mtima tupete machilapa. Amalawi sikuti samadziwa kuti zinthu sizili bwino. Amalawi sikuti samadziwa kuti mchimwene wawo amene akumsankha chaka chamawa khala MP ndi mbava sikuti samadziwa. Amalawi sikuti samadziwa kunena kuti chipani ichi chili mavuto awa sikuti samadziwa. Koma no. Ineyo ndikuimise. Koma yes. Mukupita kumene koko kuti Amalawi samadziwa. Koma pena aso amazoleka ngati samadziwa. Chifukwa choti here is an example. Kodi ma MP asadayambe kugulira anthu makofi. Anthu timayika manda popata coffee.
What is this? You understand now the pressure that you put on those leaders. You understand? Sipinga sini maziwa. Siuze ni lero chikwenda tisizi wajani feyo ngati udindo watu. Kujesa mimba yanga. Is this somebody's responsibility? Kule ndije. Ndindo mtu ina akazoona kuti asikanisakira chakuja kuti ndije ine. Is it not my responsibility ochunga to feed my own stomach? It is. Chimene chimandabwisa ine chonena kuti anthu amafika nthawi yomanena kuti ichi siningapange fandikatero icho chipanga. Anthu amafika size even pa family mukafuna kuti inu munaonekedwa zovuta, but I'm sure kuna kuti even kwanu mutakhala muna mpama kati ma resolutions nthawi yonse saicha mukuseka ndikuziwa kuti munapanga ma resolutions mwapanga ma resolution ndikuziwa anthu akaronga mwapanga ma resolutions tano mwakalipirana ndem manena task force izizi kuti ziteke wakuti ndamene apanga mu ena akulu so machita kwadumpha because you know they cannot deliver. When it comes kuti tend to sankeso no MP, the same people they don't care. Why guy you can trust it? Could he apagate resolution? Yes. But now we can become our MP. Why? Because that's why level of chikondi for this country. Sitinafika pa mikonda ndikumadziwa ilitera leseso imatipetekera. Size yodziwa zonena kuti muli ndi mphamvu zotana Malawi. I don't think we know that. Tili ndi mwayi nthawi yonse imene timakavota yokonza dziko lino. But the problem is timaiwala mafuta amene tikudanawa. Timaiwala timafuna kunamizidwa ndi nkhani zonena kuti ndi wakwathu ndi wachipani changa ndi wotere. Ndipo antepeza mwayi zimene munenazi kuti ya kuchipani ananena ndiawo kunena kuti apankuko tizafika size amalayo yomanena kuti ngakhale ndine wa chipani chakuti koma izi ndibwerera. You know aliko na ntotero. But you know what happens? Mukawafunse ine ndikwadziwa they are sideline. Ama kuchosa kupasa maina mpatuko ndipo iwe umamva kuwawa. That's what is happening. Amalawi amene they are trying kuti they should speak against what is wrong in this country. Aindi tundukuza chikwanje chimapeza. Now amene tikupanga izi timadziwa this is a risk. Koma tizafike dziko ngati all of us as a people kumanena kuti this is a risk worth taking because I love this country. Ndipereka chisanzo cha Ajomo Osman. I hope mundirola kuti ndipereke chisanzo changa. Pamene Ajomo amasankha kuti akhale deputy mayor. Asada yankhula zinthu zambirimbiri. Ajomo sadaphunzire. Ndi mafunsa kuti kodi munthu kuti ukhale mayor or deputy mayor. Meso mena kuti ukhale councillor. If you're a councillor, you qualify. Now ngati munthu anawina pa councillor. Lero lima zaona zinthu zina zimene mukuona ngati alibe just because now he wants to ascend in the office. That qualification yake is you are a councillor. You understand what I want to say? If anything, malemu sinde kwande mapita kumene koko. Yes, ndengati tasankha munthu wakuba. Are we surprised that the guy is stealing from us? No. Ndengati tasankha munthu wa misala. Are we surprised that again? Are we surprised? Tiphunzire kuti ifeyo so amene timakhala kunoko fe nkumalankhula. We have a problem. We have a problem. Koma timangoloza zala ano anthu amaka timakhanga kuti ndife ziko amene timadana ndasogolera athu ndikuuza ndizona will be sitting here because the system does not support our leaders. Olo yakati ikako ine kukhala president ineyo so athaza nditukwana pano because the system koma time apo ndiyawika. Akondwani mwaika time apo tamuona pa kwakwerenga nkhani musiku. Mukwerenga pa ndimiyo nkhani. Okay. Nde mwamsanga. Timalize nkhani imene mukhale ndi 1 minute aujeni aika time apo kambiri. Banyati bakuthawa muli panoto. Ndikuzipa. Ndipathawa. Muyambe ndinuyo amsukuzi amaliza ndi chimene anga. No, ineyo ndimalizire pamene atimwa nkhani ndikanja kuti Amalawi dziko ndi lathu. If we want kuti tidzirira chaka ndi chaka metu kuchitiramo. We can choose not to do anything else about it. Koma ngati izakwenda tsokoleti ndikalembetseni awo kuti ndikalembetseni. Tili have the only power that we have. Chipaso chimene chakalembetsani chimene chijaji mutha kuchetsa. Mbwerera izi zine ayi. Out. Iwe out. So mphamvu zimene zonso titha kusankha anthu osaba titha kusankha tifeyo. Amene tutadandona nakuba sana bwera ukhambi pandomo tisasankha tife tomwe. So my pemphanga tendikalembetse tendikavote. Ajunga ndibe chonena. Ajunga alibe chonena nkhani zathu ndi zimene zozo bambo chichola tikuyang'anani mwachidwi kodi muti usazotani osuite measures muonesesa bwanji kuti sikuchitikadi malingana ndi directive imene inachokera kwa president kuti tisamale ndalamazo. Kodi tizasiyali tikupempha kodi sizimati kwa simachita manyazi kumachita kukhala kuti mpaka lati ndi PhD yopempha doctor of tikadya PhD imene ndi ajani begging amapezera zilizungutu resource mobilization. No, carbon guys, osapaka zinthu izi zochisa manyazi silinga mapempe mpaka na panopa. Ndebali izizi zokuchira kukunyengerera munthu kuti ukalembese. No, ngati we have to fix this country, we have to do it together.
njira imodzi imene timapangira dziko lathu ndikuponya vota. Amene tikumufuna timamvotera mavota, amene sitikufuna sitimamvotera. This is how we fix this country. Palibe amene sakunyanyala, palibe kunyanyala, tinalonjeza pano. Tibwera makomo mwanumo, you register, you vote. If you don't vote, you have no right whatsoever to put your mouth on issues. Forever keep quiet. Forever keep quiet. Muliena kunjako mango chuluka nzeru ma social media. Bwerani kodi mlibe mapepa. Resign. Back here. Can you register and vote, then go back. Osamango lankula kumene kuko so ma media musu nanuso ngati kuti mmaziwa kantu. Mango Ayankhula zindikutali. Come here.